noda. Saat berusaha untuk terus berlari dari mimpi, petaka adalah kisi-kisi menanti jawab pada sebuah oase. Bukankah bumi diperkosa sana sini? Ia terulai sepi di antara derit nurani, menyerap takdir pasrah pada ketuhanannya. Di antara hiruk pikuk dosa yang angkuh, mengingatkan akan rasa takut. Dari kejauhan erangan memanggil pilu, tanah sasak, tanah samawa menangis sendiri. Sia-sia, sementara mereka masih memilih. Kita lupa, kita telah menjadi Fir'aun-Fir'aun kecil. Kita telah menjadi karun-karun kecil, menenun dosa pemuja berhala, bermain-main dengan kelaliman dan kebukalan, sibuk mengecek ketidakberdayaan atas ketiadaban. Kita lihat kelak siapa yang masih mampu bertahan ketika susah tak lagi punya arti. Berongok-ongok dirahi dimuntah dan dijajarkan di hotel-hotel dan tempat-tempat hiburan. Layar kehidupan telah lama mati di tangan-tangan bandit yang serakah. Catatan-catatan dosa menari-nari tersebut, lalu mengejek mencibir. Waktu seketika menjadi mual melihat mereka yang tanpa malu-malu menari dan bernyanyi atas cerita mereka, saling menghujat dan mengambil keuntungan atas duka dan air mata. Mereka sibuk mendebatkan gagasan sebuah pencitraan. Berhentilah membesar-besarkan janji dengan angan-angan tanpa arah. Tengoklah, tengoklah gunung-gunung dan batu-batu menunjuk langkahkan semua isinya. Berhentilah bersembunyi di balik topeng dan korong-korong kebenaran, mengatasnamakan mereka yang menangis dalam duka, padahal kita sendiri sedang membunuh diri di tangan-tangan terdiri. Berhentilah, jika tidak, Dia yang maha besar menghajar kesombongan di mana sedih dan sesal tak lagi bermakna. Tuhan, sajak ini hanyalah wujud kepasrahan yang berlari-lari berkejar-kejaran meyakinkan diri akan penerimaan. Tuhan, aku hanya bisa meminta doa penuh kasih, tunduk dan pasrah. Tuhan, ampunilah kami. Cuma itu mintaku, Tuhan.